Late number 55. Suahtaksep nading le mi khemtheite suksiat nading ngetna. Tang 1na. Topa aw, ka thungetna hong ngai inla, kong thumna panin nangmah buk kei in. Tang 2na. Kei lam hong nga inla, hong dawng in. Ka gimna in kei hong zo hi. Tang 3na. Migilote sukcipna, ngalte huhing in kei hong gimsak hi. Bang hang hiam cih leh amaute in kei tungah haksatna hong tun uh a, amaute in hehna tawh keimah hong galbawl ding uh nuamsa uh. Tang 4na. Ka sungah ka lungsim na mahmah a, sih ding lauhnate kei tung hong tung zo hi. Tang 5na. Lauhna le linna ka tung hong tung a, lauhna in kei hong vukcip. Tang 6na. Bang hangin hih bangin ka cih, vakhu bangin kha nei hi leng, pawl ka lengkhia ding a, nuamtakin ka om hithiat ding hi. Tang 7na. Hi taktak hi, gamla pekah ka vak thang ding a, gam sungah ka giak ding hi. Tang 8na. Gensiatna huihpi le huih husiate panin bukna ka zong ding hi. Tang 9na. Topa aw, amau ngaihsutnate susiatsak inla, a pau uh kilamdangsak in. Bang hang hiam cih leh khua sungah gongtatna le kam kiselna ka mu. Tang 10na. Sun le zanin amaute kulhpi tungah ko paipai uh a, kot paipai uh a, a sungah siatna le haksatnate om in. Tang 11na. A lakah siatna om hi. Sumzuak sumleina mun panin kisutcipna le khemna veng lo hi. Tang 12na. Kei hong phin galte hi lo hi. Hileh ka thuak zo ding hi. Kei hong galbawl mi in kei hong mudah mi hi lo hi. Hileh amah ka pel thei hi. Tang 13na. Ahi hangin ka kikimpih, ka kikholhpih, ka lawm theih mahmah nangmah na hi hi. Tang 14na. Kamkhum tawh i kihoho ngei hi. Pasian inn sungah i kikhawlkhawm ngei hi. Tang 15na. Sihna amau tungah tungsak in, leinuai-ah a hingtangin amaute paisuksak inla, amaute lauhna lianpi tawh a han uh ah paisak in. Tang 16na. Ahi hangin keimah in Pasian tungah ka ko a, Topa in kei hong hon ding hi. Tang 17na. Nitak zingsang le sunin ka gimna le ka thumna ka gen hi. Amah in ka aw hong za ding hi. Tang 18na. Amah in ka galsiamna ah kei hong honin a muanhuai munah hong koih ding hi. Bang hang hiam cih leh keimah do dingin mi tampi kigual deuhdeuh uh hi. Tang 19na. Tanglai peka kumpipa a kikoih Pasian in za ding a, amaute niamkhiat ding hi. Bang hang hiam cih leh amaute in thukham zui lo uh a, Pasian zahtak lo uh hi. Tang 20-na, ka kikholhpih mi in amah lawmte langpanin a khut zang a, a thuciamna palsat hi. Tang 21-na, ama kampau in tawhbing sangin nemzaw a, ahi zongin a lung sungah muhdahna om hi. A kammalte sathau sangin ngelzaw a, ahi zongin tuate pen namsau hiam mahmah tawh kibang hi. Tang 22-na, Topa tungah na van ngitnga in, amah in nang hong huh ding hi. Amah in thumaante cikmahin a kilingsak ngei kei ding hi. Tang 23-na, ahi hangin Pasian aw, dum thuk penna munah nangmah in amaute na lawnsuk ding a, mi a thatte le mithemte pen amau nuntak ding zah lang hing lo ding hi. Ahi hangin keimah in nang kong muang ding hi. Late number 55, tang 4-na. Ka sungah ka lungsim na mahmah a, hih late pen Absalom tapa in a pa langpanin a kumpi tokhom a suh sawm hun a David in a gelh ahi hi. Absalom langpanna pen David in Bathsheba a mawhpihna hanga a thuak a lauhuai siatnate lakah khat ahi hi. Samuel nihna a lian 12, a neu 11 pan 12. Hilhcianna tom simin. Late number 55, tang 6-na. Vakku bangin kha nei hi leng pawh ka lengkhia dinga, migilote bawlsiatna khanin galte lauhna tuamtuamte in lungsim hong natsak ciangin, tang 2 pan 5, tawldamin haksatnate panin kisuakta nuam hi. Jeremiah a lian 9, a neu 2. Ahi hangin tua bang hi ziau pah thei lo hi. Hih bang hun ciangin Topa kiang belh ding lo ngal thudang om lo hi. Late gelhpa gen bangin zan, zingsang le nitakin, tang 16 pan 18, Topa samin i van ngitte ama tungah i ngak ding le amah ena i thahat ding ahi hi. Tang 22. Hih a zom hilhcianna tom simin. Late number 55, tang 22-na. Topa tungah na van ngit nga in. Phawk zawh loh ding zahin buaina i thuak ciangin, Topa in i van ngitte amah ap dingin hong sam hi. Tua khit ciang bek in van ngit khempeuh hong dawn thei hi, hong dawn thei hi. Kha Siangtho in Jesu gupkhiatna tangthu tungtawnin hih mah hong ngen tawntung hi. Mate a lian 11, a neu 28 pan 29. Sawltak Peter in thu um mite Pasian mai-ah kiniamkhiat in, na lunghihmawhna khempeuh uh ama tungah na koih un, ci hi. Peter masa lian 5 a neu 7. Paul in i lungkhamnate khempeuh Pasian tungah thungetna tawh ap leng, Pasian in ama nopna tawh i lungtang hong kem ding cih hong hanthawn hi. Philippi a lian 4 a neu 7. Hilhcianna tom sungin.